lampu robot jo. Oh. Nyo nembak-nembak langit. Bagaci ke jo? Ndak do Bali do jo. Kalau gratis. Kalau ciek biasanya sebuah jo. Sebuah. Kalau Bali nak do gratis. Oh, gratis. Mencali. Kuliah bawa pulang jo. Buliah. Ya kalau nak bawa pulang tuh tinggal. Ya pakai sarai. Oh. Kalau bawa pulang pakai sarai. Ya bersama Mr. Dolar Kisiak Ranger. Kisiak Ranger. Hey. Putar jo. Goyang tipis-tipis jo. Apa goyang jo? Oh tuh goyang itu apa tadi dua jo. Pakai kolek-kolek jo. Apa namanya jo? Iya. Hey. Goyang kudo namanya jo ya. Bagale urang di batang tunggang, di batang tunggang, rami manjalang, agi sanjo, rami manjalang, agi sanjo. Jika laki dia tukang dendang, malu tu jo, tukang dendang, indah bapiti, bagoyang juo, indah bapiti, bagoyang juo. Ayo. Dia ke padang, oi nan ke padang, oi kaki nali, harilah sanjo, oi kaki nali, harilah sanjo. Hey, jika balaki katukang dendang, painyo pagi, pulangnya sanjo, painyo pagi, pulangnya sanjo. Di kampung Baso, singgah Sabanta, di Dukuh Baso. Banyak kamera jo di sekolah ilo. Malang mana dia setukang dendang. Batu. Tukang dendang. Kadang ada banci, kadang ada ibu. Kita kenal aja. Batu. Lupa bang. Nan kopai iyo kaladang, oi nan kaladang, oi rang sinurui jalan kabonjo, urang sinurui jalan kabonjo. Saja menjadi tukang dendang, oi tukang dendang, ajo tasabui baca jando, ajo tasabui baca jando. Rami manjalang, agi sanjo, Kisiak Ranger. Jika dibuka namuh bagoyang, dialah kami mendendangkannya, dialah kami mendendangkannya. Kisiak Ranger. Urang sasa pai kabonjo, hari manjalang, yo patang-patang, hari manjalang, yo patang-patang. Sawer jauh, sabanyai koyonan di muko, surang pun indah, yonan bagoyang, surang pun indah, yonan bagoyang. Kita mencoba di bawah Jo, kita coba jadi untung-untung ada yang lain nama bagoyang capek Jo, jawi jo, ilalah jo jatuh. indah datang ko karigo, titi sinanjung, mamakan padi, titi sinanjung, mamakan padi. Itu bagoyang. Indah datang ko di hari nanto, di hari nanto, kita bareng yang makin menjadi, kita
marimbo, oi nan kopai, pai nan kasawa, oi nan kopai, pulang di sawah. Nggak ada kok goyang aja. Dalam wajo indah basuh, dipandang ajo, tambah gagah, dipandang ajo, tambah gagah. Hey! Miso punya Hendak menjalang pangkapau. apa tuh? Pangkapau di simpang anak. Ayo putih, Iya. singgah Sabanta di ayo putih. Hey! Di badan enan marusu. Apa tuh? Enan marusu kasih tadorong kajil baputi. Kasih tadorong kajil baputi. Balik Yes, jo. balik jo. Engkah nama baca rumah jo. Asik. Diputar jo. Nan kalu buat pai kalu buat, oi nan kalu buat pai kalu buat, hari manjalang dapat alang yo patang patang. Hey, usah duduk menyambui dagu, oi kato urang yo banyak utang, oi kato urang de banyak utang. Kisah reja Balik urang di lembah bawan, di lembah bawan. Rami de ana menjalang lu, rami de ana menjalang lu. Unina kame anak jilbab hitam, nan jilbab hitam. Agihalah sawer, oi 2000. Agihalah sawer, oi 2000. Hey, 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 hey. Gigi siare je anak kopai onan katalu, oi nan katalu, oi nan kopai pulang di ladang, oi nan kopai pulang di ladang. Di sekolah nan 2000, nan 2000, cobalah suruh inyo bagoyang, cobalah suruh inyo bagoyang. Geri kibo Jalan berjalan ke maninjau. iya Ke maninjau. Ranca di tampah dia menjalang sanyo. Ranca di tampah menjalang sanyo. aye Di konado sawenan hijau jauh. Betul. Sawenan hijau. Oi 5.000. Adi jual. Yeah. Oi 5.000. Jadi jual. eso di sekolah ambo mangkok katalu, oi nan kopai harilah patang, oi nan kopai harilah patang. Di sekolah ambo mangkok karagu, inyo kilaki asubang, inyo kilaki tapi basubang. Hey! Kisah reja Sejak kami di pari lubang, iyo di pari lubang kami menjalang setengah hari, kami menjalang setengah hari. ayo Adikmu kok tak ada goyang, apa tuh? tak ada goyang. Eloklah ramyang kita sudahi, eloklah ramyang kita sudahi. Ayo kita melalui. Oke, satu orang dari kami di sini. Allah jo, Latih wajah. latih jo. Payah